Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Телекомпани «Ир»-ы эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст къуырийы дӕргъы ӕрцӕугӕ ахсджиагдӕр цаутимӕ уӕ зонгӕ кӕнынц нӕ уацхӕссджытӕ ӕмӕ ӕз, Биазырты Стелла. Хуссар Иры рӕстдинонтӕ дӕр банысан кодтой стыр бӕрӕгбон – доныскъӕфӕнтӕ бӕстӕйы расткадон аргъуанты. Спектакль «Мюзикл» скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ фӕбузныг сты хӕрзгӕнджытӕ ирд мадзалы руаджы. Хиирхӕфсӕн бынат республикӕйы сабитӕн ивгъуыд къуыри байгом ӕрцыд ихын фӕзуат, цы тӕлмӕнтӕ ныууагъта сывӕллӕттыл. Ивгъуыд къуыри бӕрӕг кодтам чырыстон бӕрӕгбӕттӕй иуыл ахсджиагдӕртӕй иу – Доныскъӕфӕн. Ӕстӕсӕмӕй ӕнудӕсӕм январьмӕ ӕхсӕв бӕрӕгбоны цытӕн Сыгъдӕг Ӕртӕиуаны аргъуаны уагъд ӕрцыдысты бакуывдтытӕ. Службӕмӕ ӕрбацыд паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан хицауады уӕнгтимӕ. Традицимӕ гӕсгӕ бакуывдтыты фӕстӕ рӕстдинонтӕ ацыдысты Дменисы Леуахийы цӕугӕдонмӕ, цыран бӕрӕгбоны фӕткӕвӕрдмӕ гӕсгӕ самал кодтой сӕрмагонд бынат донӕй аргъауынӕн. Абон Сыгъдӕг Ӕртӕиуон аргъуаны Доныскъӕфӕны бӕрӕгбоны цытӕн уыд цытджын бакуывдтытӕ. Хайад дзы райстой президент Гаглойты Алан, парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Службӕ цыд ӕртӕ сахаты онг, уымӕн ӕмӕ аргъуаны канонтӕм гӕсгӕ службӕ уагъд фӕцӕуы, цалынмӕ кӕй фӕнды, уыдонӕй алкӕуыл дӕр дзуар бафтауынц, уӕдмӕ. Президент арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны адӕмӕн чырыстон бӕрӕгбонтӕй сӕ иуы фӕдыл. Уымӕ уӕлдай ма президент рахицӕн кодта Украинӕйы сӕрмагонд операцийы чи хӕцы, уыцы хӕстонтӕн. Уыдонӕн ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы кувын, уымӕн ӕмӕ сты хӕсты цӕхӕры. Абон стыр бӕрӕгбон у Ирыстоны адӕм кувӕнчы мӕ кувджысты. Алкӕмӕн дӕр арфӕ кӕнын, алкӕл дӕр хорзӕй сӕвӕд, хистӕртыл дӕр, кӕстӕртыл дӕр, фӕнды мӕ сӕмӕй уӕлдай ӕххуыс бакӕн абон хӕсты быдыры се фсымӕртӕй, се хъӕбултӕй Ирыстонӕн, ӕвдонӕн. Алчидӕр сӕ абоны куывд йӕ сӕрды хорзӕтӕм сыбанкъар ахӕм арфӕ ракӕн. Сӕ хӕдзӕрттыл сымбӕлӕд ӕмӕ кӕрӕдзийӕн кӕрӕдзи сӕстытӕм гӕсгӕ, кӕрӕдзийӕн хъӕбыс кӕнгӕ ӕмӕ цингӕнгӕ, хъарм ныхӕстӕ, арфӕйы ныхӕстӕ Ирыстоны зӕххыл цы кӕнӕм, сӕдӕсты ахӕм арфӕ Ирыстоны уӕд. Стыр бузныг уын иууылдӕр. Арфӕгонд ут ӕмӕ хорздзинӕдтӕ арӕхдӕр ӕмбӕлӕм. Дысон ма бирӕтӕ ацыдысты Дменисы Леуахийы цур сӕрмагондӕй цы хинайӕн сарӕзтой, уырдӕм, цӕмӕй сӕхи снайой, сауджынтӕ развӕлгъау цы доныл саргъуыдтой, уым. Чысыл Леуахийы цӕугӕдоныл арӕзт ӕрцыд хъӕдын конструкци хӕцӕнтимӕ, цӕмӕй донмӕ чи хизы, уыдонӕн ӕнцондӕр уа. Афтӕ ма цӕугӕдоны былыл ӕнӕхъӕн ӕхсӕв радгӕс лӕууыдысты ӕмбӕлон службӕты кусджытӕ, бахъуыд сахат цӕттӕ уыдысты ӕххуысмӕ. Доныскъӕфӕнтӕ банысан кодтой Сыгъдӕг Мадымайрӕмы расткадон аргъуаны дӕр. Бӕрӕгбонон бакуывдтытӕм ардӕм дӕр ӕрбацыд президент Гаглойты Алан. Дыууын фондз адӕймаджы райстой сыгъдӕг донӕй аргъуыд Мады-Майрӕмы аргъуаны. Уыдоны хсӕн куыд хистӕр кары адӕм, афтӕ бынтон чысыл сабитӕ дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны Оттаты Алена. Абон чырыстон диныл хӕст адӕм банысан кодтой доныскъӕфӕнтӕ райсом дӕс сахатыл Мады Майрӕмы аргъуаны уагъд ӕрцыд Хуыцауы номыл бакуывдтытӕ. Уырдӕм бацыд бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан, афтӕ ма горӕты цӕрджытӕ дӕр. Службӕ цыд дыууӕ сахаты, уый фӕстӕ дингӕнджытӕ ӕмӕ аргъуанмӕ ӕрбацӕуджытӕ сӕхиуыл бафтыдтой дзуӕрттӕ ӕмӕ ацыдысты Леуахийы былмӕ. Дон сыгъдӕггонд куы рцыд, уый фӕстӕ дыууын фондз адӕймаджы райста доны аргъуыд. Вещает Цара Божий Давид во имя Отца. Аминь. И Сына. Аминь. И Духа Святого. Аминь. Доны саргъуыдта фунджмӕ адӕймаг, уыдис иу сывӕллон чыди, иу аз дӕр нӕма нӕ ссыдис, зӕронд лӕгыл ссыдис ӕвдай иу. Сылгоймӕгтӕ иу фонджы уыдис, сывӕллӕттӕ федта тӕхӕдӕг сӕс уыдис. Ez афтӕ ӕнхъӕл мӕ кусгӕ бон нӕма уый тыххӕй цъус адӕм ӕрбацыдис. Фарон мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр стирын, куы бойда Хуыцаубон кӕнӕ сабат адджын тынг бирӕ адӕм вӕййы бойда. Стӕй ма нӕм ис мидӕгӕй дӕр кӕм саргъуӕм доны жуары хъарм донджы ис ма Ӕндӕр абон дӕр ма донаргъуыдта сауджын. Уый тыххӕй иуӕй-иутӕ хъавынц ацы бонмӕ нӕ, фӕлӕ уый размӕ или уый фӕстӕ. Афтӕмӕй та табу Хуыцауӕн, ацыди дзӕбӕх алцыдӕр. Аргъуыд доны сӕхи ныннадтой куыд кӕстӕртӕ, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Аргъуыд чи райста, уыдон банысан кодтой, зӕгъгӕ, ацы бонмӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты афӕдзы дӕргъы. Кӕд дон уазал уыд, уӕддӕр сӕ уый нӕ урӕдта, райстой дзы стыр ӕхцондзинад. Абоны бонӕй фӕзӕгъстат Ирыстоны адӕм. Абон стыр бӕрӕгбон у. Алчидӕр крестит кӕнын байдайы йӕ сывӕллоны, йӕхи, йӕ уд сыгъдӕг кӕд Чырыстимӕ ӕввахс кӕны йӕ удмӕджы фӕзӕгъстат. Фыдбылызтӕ сафом алхатт дӕр фыдбылызтӕй хызт уӕд. Мах дӕр абон ӕрбацыдыстӕм сывӕллӕтты скрестит кодтон. Дыууӕ мынджы уыдис, иу мынджы дыууӕ балзаджы сӕ скрестит кодтам. Этот праздник очень хороший, когда родился, когда покрестили Иисуса Христа. Я люблю этот праздник, когда люди окунаются. Смешно бывает даже. И мне нравится этот праздник. Ӕз абон ӕрбацыдтӕн ардӕм, цӕмӕй мӕхи скрестит кӕнон. Дон тынг уазал уыдис. Ӕрбацыдтӕн крестит кӕнынмӕ. Абон ӕрбацыдтӕн мӕхи скрестит кӕнын. Уазал дон уыди, фӕлӕ уӕддӕр къуди ныппӕрын, цӕмӕй нӕхи скрестит кӕнӕм. Чи рбацыдис мӕ кӕмӕн ницы йӕ бон бацӕуын, уымӕн арфӕ кӕнын мӕ дзӕбӕх уӕд, мӕнӕ низ уӕд. Ацы стыр бӕрӕгбоны дӕттӕ иууылдӕр вӕййынц сыгъдӕг. Аргъуыддон адӕм рахӕссынц сӕ хӕдзӕрттӕм ӕмӕ дзы бапырх кӕнынц къуымты, сыхсынц дзы сӕхи, скӕнынц дзы алыхуызон хӕринӕгтӕ дӕр. Доныскъӕфӕны бӕрӕгбоны фӕстӕ чырыстон диныл хӕст адӕм сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайынц стыр мархомӕ. Бузныг зӕгъыны нысанӕн Цхинвалы скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ цымыдисон ӕмӕ ирд мадзал бацӕттӕ кодтой ног азы сын чи балӕггад кодта, уыцы хӕрзгӕнджытӕн. Бӕрӕгбоны хайад райста президент Гаглойты Алан ӕмӕ ӕххуысхъуаг сывӕллӕттӕм се ххуысы къух чи фӕдаргъ кӕны, ӕппӕт уыцы адӕм. Сывӕллӕттӕ сценӕйыл равдыстой аргъау мюзикл «Золушка». Ацы равдыст бацӕттӕ кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахаста интернаты ахуыргӕнӕг Икъаты Миленӕ. Уый парти Ныхасы номӕй хорзӕхджын ӕрцыд бузныджы гӕххӕттӕй. Нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр уыд ацы рӕсугъд ӕмӕ хъарм бӕрӕгбоны. Цхинвалы скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты ахуыдтой ӕцӕг диссаджы бӕстӕмӕ. Культурӕйы хӕдзары сценӕйыл курдиатджын сывӕллӕттӕ равдыстой аргъау мюзикл ахӕм номимӕ «Золушкайы ногазон бӕллиц». Ацы мадзал бацӕттӕгонд ӕрцыд хӕрзаудӕн телепроект «Мӕ ногазон бӕллиц-ы фӕлгӕтты скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгты ногазон бӕллицтӕ чи сыххӕст кодта, уыдонӕн бузныджы нысанӕн. Бӕрӕгбонмӕ хуынд ӕрцыдысты хӕрзаудӕн акцийы хайадисджытӕ иууылдӕр хицауад ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕ президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Мадзалы райдианы хӕдразмӕ уал ӕвдыст ӕрцыд чысыл видеоролик, ӕвдыстой дзы телепроекты иууыл ирддӕр скъуыддзӕгтӕ. Уый фӕстӕ райдыдта ӕцӕг ногазон аргъау. Сывӕллӕттӕ сӕ рольтӕ хӕс кодтой афтӕ, цыма ӕцӕгдӕр артисттӕ сты. Золушка! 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 Золушка, иди сюда! Что за вредная девчонка? Весь кричит, ну очень громко! Вот и я, уже пришла. Ах, тебя не дозовешься. Как мне тяжело живется. Лӕмбынӕг ӕвзӕрст уӕлӕдарӕс ӕмӕ декорацитӕ сывӕллӕтты аив архайд стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой ӕрӕмбырдуӕвджытыл. Банысан кӕнын хъӕуы мадзал бацӕттӕгӕнӕг Икъаты Миленайы стыр куыст дӕр. Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ уӕлдай фӕцыд мадзалы кӕстӕрдӕр хайадисӕг Цыхуырбаты Сослан. Слушайте, слушайте, во дворце большой бал. Приглашаются все знатные люди с женами и дочерьми. Принц выбирает себе невесту. Сывӕллӕттӕн уарзон аргъау сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд ног хуызы. Хастам ӕрцыд ирон культурӕйы скъуыддзӕгтӕ дӕр. Уырыссаг зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ ӕмрӕнхъ ӕххӕстгонд цыдысты ирон кӕфтытӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сыххӕстгонд ӕрцыд ирон адӕмон кафт Симд дӕр. Сывӕллӕтты алы номырӕн дӕр ӕрӕмбырдуӕвджытӕ кодтой стыр къухӕмдзӕгъд. Мадзалы кӕрон скъола-интернаты директор Сланты Элла бузныджы ныхӕстӕ загъта хӕрзаудӕн акцийы хайадисджытӕн иууылдӕр, ахӕм хӕрзаудӕн хъуыддаг кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Большое спасибо за ваши добрые сердца, за вашу ту сказку, которую вы подарили для наших деток, за то, что вы вообще есть, за то, что... Хочу пожелать вам в Новый год много-много счастья и добра. Пусть в домах ваших будет тепло, уют и благоденствие. Пусть детки ваши будут счастливы, удачливы. Еще хочу большое спасибо сказать, конечно же, главным героям сегодняшнего торжества. Без них бы не было такого праздника, и они молодцы. Конечно, все это благодаря нашей неутомимой, нашей талантливой Милене Ирбеговне. Спасибо. Ӕвзонг артисттӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан дӕр. Нӕ кӕстӕртӕм, нӕ хъӕбултӕм кӕсӕм. Хъазӕгдзинад дӕр уыдис, фӕлӕ-иу хъуыды уӕддӕр ӕрбалӕууыдис. Ахӕм ӕвзонгтӕй уӕззау сӕрды хъысмӕтимӕ ацы хъӕбултӕм кӕй астых ис, цӕмӕй сӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ ма сӕ хистӕртӕн дӕр хъӕлдзӕгдзинад аразой. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын, чидӕриддӕр ацы кӕстӕртӕн нӕуӕг азмӕ гыццыл сӕ зӕрдӕ фӕхъӕлдзӕг кодта. Чидӕриддӕр сын хъарм ныхасы онг хорз арфӕ ракодта. Ӕгӕрыстӕмӕй ма ӕртӕ хӕсты быдырӕй Ирыстоны хъӕбултӕ ссыдысты, хуынтимӕ сӕм бацыдысты, балӕггад сын кодтой. Ӕмӕ гас Ирыстоны адӕмӕн иуылдӕр арфӕ кӕнын, хорз нӕуӕг азтӕ куыд цӕуа, ацы хӕсты хъуыддаг тагъд рӕстӕджы йӕ кӕрон сырӕзына. Ӕмӕ мӕнӕ Схуырбаты Сосланы хуызӕн лӕппутӕ Ирыстоны нӕ фыдбылызӕй схъомыл кӕной. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын директорӕн дӕр, Элла Лихановнайӕн, Елена Ирбеговнайӕн. Мӕнӕ ацы хъӕбултӕн абон ацы рӕсугъддзинад чи сарӕзта, абон нын нӕ зӕрдӕ чи бахъӕлдзӕг кодта. Организатор Икъаты Миленайӕн ма йӕ цӕвиттойнаг куыст банысан кодта парламенты депутат Бесаты Зита дӕр. Я хочу отметить Милену Ирбеговну, потому что уже который год я наблюдаю, я ее знаю около 15 лет, она была педагогом у моего мальчика, и я восхищаюсь нею. Я восхищаюсь этой энергией, желанием двигаться вперед, делать добро, показывать детям самые лучшие стороны этой жизни. Ну, от своей партии хочу благодарственную грамоту вручить вам. Я думаю, вы ее заслужили и давно. Дети любят вас, я смотрю на их глаза, которые смотрят на вас. Они ждут вашего одобрения, они ждут, что вы им скажете, какие вы молодцы. Вы действительно все молодцы. Спасибо вам огромное. А это, Милена Ирбековна, вам, это то малое, что я могу для вас сделать сегодня, но я думаю, я смогу еще больше. Бӕрӕгбонон мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты бархионты батальон «Алани»-йы минӕвӕрттӕ дӕр. Сейчас, находясь в отпуске, присутствую на этом мероприятии по поручению руководства батальона «Алани» Устаева Руслана, позывной «Скиф», это наш командир. От всего батальона поздравляю всю Осетию Южную, Северную с прошедшими праздниками. Желаем всем счастья, добра и скорейшего возвращения домой всем нашим ребятам. Да. Ӕууыл мадзалы сюрпризтӕ нӕ фесты. Сывӕллӕттӕ базыдтой ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Асланы гуырӕн бон кӕй у, ӕмӕ йын бацӕттӕ кодтой ӕцӕг сюрприз. Сывӕллӕттӕ ӕнӕхъусдардӕй нӕ ныууагътой сӕ уарзон ахуыргӕнӕг бӕрӕгбоны организатор Икъаты Миленайы дӕр. Бузныджы нысанӕн ын балӕвар кодтой дидинты баст ӕмӕ йын загътой бузныджы ныхӕстӕ йӕ куысты ӕмӕ йӕ аудындзинады тыххӕй. Хорз фадат республикӕйы амалиуӕггӕнджытӕн. Февралы райдианы Мӕскуыйы уагъд ӕрцӕудзӕн хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ нозтыты 35-ӕм ӕхсӕнадӕмон равдыст «Продэкспо». Ӕрвылаз дӕр ам хайад исынц дунейы ӕнтыстджындӕр рауагъдадтӕ ӕмӕ амалиуӕггӕнджытӕ. Масштабон фӕзуаты фӕлгӕтты бафыст ӕрцӕуынц ӕмкуысткӕнынады бадзырдтӕ. Цалдӕр аз фӕд-фӕдыл ацы равдыст ӕнтысынӕй сӕхи равдисынц нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Нӕ бӕстӕйы рауадзгӕ продукцийӕн скӕнынц стыр аргъ ӕмӕ та ацы аз дӕр амалиуӕггӕнджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц экономикон мадзалмӕ. Хуссар Ирыстон та ногӕй хайад райсдзӕн хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ нозтыты ӕрвылазон ӕхсӕнадӕмон равдыст «Продэкспо 2004-ӕмӕ». Уый байгом уыдзӕн 5 февралы Мӕскуыйы ӕмӕ уагъд цӕудзӕн цалдӕр боны дӕргъы. Хуссар Ирыстоны хайадисджытӕн бацӕттӕгонд ӕрцӕудзӕн хицӕн стенд национ экспозици. Пройдет она с 5 по 9 февраля. Всю неделю можно будет представлять, общаться и рассказывать о сильных конкурентных качествах нашей продукции. У Южной Осетии будет своя национальная экспозиция в одном из центральных павильонов выставки. Все это пройдет на площадке Центрального выставочного комплекса «Экспоцентр» на Красной Пресне. Нӕ республикӕйы экономикон фӕзуаты ныр цалдӕр аз фӕд-фӕдыл аккагӕй равдисы Хуссар Ирыстоны рауадзгӕ продукци. Равдысты сӕйраджыдӕр хайад райсынц сӕн ӕмӕ арахъ уадзыны куыст чи кӕны, уыцы куыстуӕттӕ: Арес, сӕндон, сӕнӕфсир, ирон сӕн. Ацӕугӕ азы равдысты уыд хӕххон хъилаг бӕгӕныфыцӕн заводы рауадзгӕ продукци, ӕмӕ йын уӕрӕсейаг ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты минӕвӕрттӕ скодтой стыр аргъ. Хотелось бы воспользоваться случаем еще раз донести до всех желающих производителей или кто собирается что-то производить, пусть обращаются или в Министерство экономического развития, или в торговое представительство напрямую ко мне. Я с удовольствием поддержу. Это наши полномочия, наши прямые обязанности, поддержка юго-осетинского экспорта. С радостью подскажем, поддержим. Никаких плат не взимается за участие на Продэкспо. Все, что имеется в арсенале наших производителей, я с удовольствием презентую. Ацӕугӕ азы хуссарирыстойнаг стенд бабӕрӕг кодта президент Гаглойты Алан. Организаторты ныфс ис, ацы аз дӕр равдыст Продэкспо байгом кӕныны хайад кӕй райсдзысты бӕрнон бынӕтты кусджытӕ. Ӕрвылаз дӕр Продэкспойы равӕрынц хӕлцадон продуктты хуызтӕ ӕппӕт дунейӕ дӕр, куыд ӕрвылбонон хӕлцы, афтӕ стӕм деликатесты онг дӕр, афтӕ ма органикон ӕмӕ спортивон хӕрды продукттӕ ӕмӕ ма экзотикон продукттӕ дӕр. Здесь собрана крупнейшая в России экспозиция алкогольных напитков и вин и более чем из 30 стран, в том числе из Южной Осетии. Именно к Продэкспо производители приурачивают запуск новых продуктов, торговых марок, брендов. Ежегодно выставка презентует до 14% новинок. Производители из Южной Осетии представят свои новинки. Как правило, у нас они тоже имеются. Равдыст Продэкспо хуссарирыстойнаг амалиуӕггӕнджытӕ ӕрвылаз дӕр хайад райсынц Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕварады ӕмӕ экономикон райрӕзты министрады ӕххуысӕй. Ацы хъуыддаг хорз фадат у ног партнертӕ ссарынӕн, ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырдтӕ бафыссынӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны рауадзгӕ продукци ӕддӕмӕ ласыны географи рауӕрӕх кӕнынӕн. Кадрон фӕсауӕрц саразын ӕмӕ вакантон бынӕттӕм кусджыты райсын, куысты ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрады ивгъуыд къуыри уагъд ӕрцыд конкурс. 84 кандидаты, кӕдон ахызтысты конкурсы финалон этапмӕ, дзуапп кодтой развӕлгъау бацӕттӕгонд фарстытӕн тесты хуызы. Иууыл хуыздӕртӕ ахызтысты ӕртыккаг этапмӕ, уыдонимӕ алкӕимӕ дӕр ӕрныхас кӕндзысты сӕрмагондӕй ӕмӕ уый фӕстӕ бӕрӕг уыдзӕн, сӕрибар куысты бынӕттӕм кӕй снысан кӕндзысты, уыдон номхыгъд. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, куысты ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрад нӕ республикӕйы ӕрӕджы кӕй сӕвзӕрд президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ. Куысты ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрады уагъд ӕрцыд кадрон фӕсауӕрц саразыны фӕдыл конкурсы финал. Развӕлгъау кӕй равзӕрстой, уыцы 83 кандидаты лӕвӕрдтой тестытӕ. 4 сахатӕй фылдӕры рӕстӕджы алыхуызон куысты бынӕттӕм кандидаттӕ фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдтой фысгӕйӕ. Конкурсы йӕ хъус лӕмбынӕгӕй алцӕмӕ дӕр дардта министр Гаглойты Олег йӕхӕдӕг. 86 человек, которые прошли на второй этап, пришли 83 человека. Они все написали тесты. Сейчас конкурсная комиссия проверит уже результаты тестов. Мы отбираем в кадровый резерв, поэтому теоретически все 83 человека могут пойти в кадровый резерв. И, соответственно, часть из них придет в Минтруд на работу буквально сразу, а некоторые уже позже, в зависимости от потребности. Конкурсы хайад райсыны фадат уыд республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ 80 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕй алкӕмӕн дӕр. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр ӕм хъуамӕ уа уӕлдӕр ахуырад, зона дыууӕ паддзахадон ӕвзаг дӕр ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны закъон. Кандидаттӕн сӕ фылдӕр сты, ӕрӕджы ахуыр чи фӕцис, ахӕм ӕвзонг гоймӕгтӕ. Все направления, начиная от юристов, экономистов, кончая уже людей, у которых нет каких-то требований конкретных к специальности. Собеседованием уже разговаривать уже о конкретных должностях. Сӕрибар куысты бынӕттӕм кандидаттӕй ма алкӕй дӕр хицӕнӕй хъӕуы ӕмныхас рацӕуын. Ног министрады хӕс кӕндзӕн ахсджиаг хӕстӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у профессионалтӕй командӕ саразын, банысан кодта Гаглойты Олег. Учитывая, что ведомство новое и широкий спектр направлений, начиная от социальной защиты, заканчивая нормированием труда и трудовых отношений, поэтому у нас сейчас как раз в рамках собеседования в дальнейшем уже планируем общаться с людьми, как они себя видят в качестве, по каким направлениям они готовы работать в министерстве и, соответственно, какие у них знания по этим направлениям. Куысты ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрады арӕзт ӕрцыд ацӕугӕ аз президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ. Йӕ архайды сӕйраг нысан у социалон ифтонгады ӕмӕ куысты фарстытӕ скъуыддзаг кӕнын, ӕнӕхъахъхъӕд цӕрджыты категоритӕ, сахъатджынты ӕмӕ лигъдонты фарстытӕ скъуыддзаг кӕнын. Зымӕгон рӕстӕджы хиирхӕфсӕн бынат Цхинвалы Ногдзӕутты парчы цытджын ӕгъдауӕй баконд ӕрцыд ихын фӕзуат. Ныр иу къуырийы дӕргъы ацы бынат йемыдзаг у сывӕллӕттӕй. Къахдзоныгътыл бырын уыдонӕн хӕссы ӕхцон ӕмӕ циндзинад, ӕмӕ кӕд сывӕллӕттӕй бирӕтӕ фыццаг хатт слӕууынц къахдзоныгътыл, уӕддӕр ацы архайдыл тагъд фӕцайдагъ вӕййынц. Ацы лӕвар республикӕйы сабитӕн бакодта политикон парти Ныхас. Ихын фӕзуат кусдзӕн 2 мӕйы дӕргъы. Нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ нӕ лӕмбынӕгдӕр базонгӕ кӕндзӕн сывӕллӕтты ӕнкъарӕнтимӕ. Абон Ногдзӕутты парчы уыд уӕлдай хъӕлдзӕгдӕр ӕмӕ дзы уыд фылдӕр сывӕллӕттӕ. Иу бакастӕй афтӕ зынд, цыма дзы ӕппӕт республикӕйы сывӕллӕттӕ ӕрӕмбырд сты. Ӕмӕ уый хуымӕтӕджы дӕр нӕу. Хуссар Ирыстоны сӕйраг горӕты Ногдзӕутты парчы гом ӕрцыд ихын фӕзуат. Ацы зымӕгон цаумӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты дзӕвгар рӕстӕг. Хуыцаубоны уал ӕй скусын кодтой фӕлварынӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн уыд ихыл абырыны фадат. Йӕ бакӕныны хъуыддаг техникон ӕххуысӕгтӕм гӕсгӕ ныффӕстиат, кӕд раздӕр фӕнд кодтой ног азмӕ йӕ бакӕныныл, уӕддӕр. Я рада, что сейчас мы готовы, и открытие сегодня у нас состоялось. Я вижу, сколько радостных лиц, дети довольны, радостны. Проект будет реализовываться в течение 2 месяцев. Номинальная оплата 100 рублей. Коньки мы закупили, они совершенно новые, поэтому могут пользоваться от разные возрастные группы. Будет работать с утра до вечера каток. Я думаю, многие могут принять в этом участие. Ихын фӕзуат кусдзӕн 2 мӕйы дӕргъы. Йӕ байгом кӕныны фӕстӕ алкӕмӕн дӕр фадат уыд ӕнӕаргъӕй абырынӕн. Фӕстӕдӕр аргъ уыдзӕн 100 сомы. Цы фӕрӕзтӕ дзы ӕрӕмбырд уой, уыдон та ӕрвыст ӕрцӕудзысты хӕрзаудӕн ӕххуысӕн. Мы сегодня присутствуем на открытии такого прекрасного мероприятия, как каток для наших детей, то я считаю, что это очень хорошее мероприятие, потому что детки, во-первых, это здоровый образ жизни. Посмотрите на их лица, какие у них веселые лица, несмотря на то, что они первый раз стали на коньки. И тем не менее, большое спасибо организаторам. Это очень важно, чтобы дети бы понимали, что здесь о них заботятся взрослые. И еще раз хочу пожелать нашим детям и нашей Южной Осетии всего самого хорошего. Ихын фӕзуат бакӕнын ӕмӕ йӕм йӕ хъусдарыны фӕдыл фарстытӕ скъуыддзаг кӕндзысты парти Ныхасы фӕсивӕдон хайады минӕвӕрттӕ. Рӕстӕг арвитын дзы йӕ бон у кӕй фӕнды, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Данный каток мы полностью обеспечиваем, то есть наше молодежное крыло, для того, чтобы дети пришли и порадовались. Собственно, нам это очень важно, потому что если, по сути, взглянуть на их, какие у них радостные лица, улыбки, и для нас это очень важно. Поэтому со своей стороны и со стороны молодежного крыла мы будем полностью обеспечивать. Данное мероприятие будет проходить 2 месяца, и мы будем очень рады видеть каждого здесь. Сывӕллӕттӕ бирӕтӕ къахдзоныгътыл слӕууыдысты фыццаг хатт, фӕлӕ сыл цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ ӕдӕрсгӕ бырыдысты ихыл. Сӕхӕдӕг куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ сын ацы хъуыддаджы баххуыс роликтыл бырын кӕй зонынц, уый дӕр. Сахуырдан роликтыл икъоса кодтон мӕ хӕдзарраз. Мӕ фыццаг хатт ӕрбацыдтӕн. Мӕ арӕх саджан ардӕм. Хорз сты, мах горӕтӕй каток байгом кодтой. Нама роликтыл дӕр нахуыр кодтон, фӕлӕ сразу ацыдтӕн эйдмӕ куыд хъӕуы. Зӕджы хъӕумӕ мӕ ус ахуыр дӕн. Мӕ йын ардӕм ӕрбацыдтӕн ӕмӕ арӕх иу сауджын. Сывӕллӕттӕн стыр мидӕнкъарӕнтӕ хаста ихыл бырын, ӕмӕ не мбӕхстой сӕ циндзинад. Нам очень нравится, фӕлӕ только мы не умеем кататься, мы думаем, мы научимся кататься. Стыр бузныг, чи ӕрхъуыды кодта, уымӕн, дзӕбӕх цыдӕр у, дзӕбӕх развлечение для детей. Ӕмӕ ноджы цӕмӕй иннӕ ахӕм каток саразой ма сывӕллӕттӕ дзӕбӕх уа. Мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди каток. Инструктор сахуыр кодта цъус афтӕ байдыдтон. Ма куыд хъуыды кӕныс, сахуыр уыдзӕн? Ихын фӕзуаты куысты рӕстӕджы сывӕллӕттӕ ӕдасдзинадмӕ сӕ хъус дардзысты Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ, радгӕсӕй дзы уыдзӕн тагъд медицинон ӕххуысы къорд. Инструктортӕ та сывӕллӕтты ахуыр кӕндзысты ихыл раст бырыны сусӕгдзинӕдтыл. Ныр цыппӕрӕм бон Цхинвалы кусы ихын фӕзуат. Ацы цыбыр рӕстӕджы ихыл абырыд 1000 сывӕллонӕй фылдӕр. Къахдзоныгътӕ райсыны нысанӕн развӕлгъау номхыгъд ныридӕгӕн дӕр фыст ӕрцыд цалдӕр бонмӕ. Ацы хъуыддаг ӕцӕгӕйдӕр диссаджы лӕвар ссис бирӕ сывӕллӕттӕн. Ихын фӕзуаты сывӕллӕттӕ фылдӕр вӕййы изӕрыгон. Доставили такую радость детям, потому что уже несколько дней прошло с открытия, у нас страшный наплыв детей и взрослых, которые с удовольствием катаются. Запись ведется уже на несколько дней вперед. Есть запросы с района, с районных школ. И мы очень рады, что дети имеют такой шанс и возможность покататься. Я думаю, это малая, малая только того, что мы можем для них сделать. Тедеты Денис у инструктор, ӕнӕхъӕн бонты уый йӕ рӕстӕг ӕрвиты ихыл, сывӕллӕтты ахуыр кӕны бырын. Уымӕн стыр ӕхцондзинад хӕссы, йӕ ӕххуысы фӕрцы сывӕллон къахдзоныгътыл куы слӕууы ӕмӕ ӕдӕрсгӕйӕ ихыл бырын куы райдайы, уӕд. Ихын фӕзуат ис зӕрдӕмӕдзӕугӕ уавӕры. Иу сеансы рӕстӕг у 45 минуты ӕмӕ йӕ алы сеансы фӕстӕ дӕр бафснайынц. Можно сказать, у нас не бывает свободного времени, потому что очень много детей посещают наш каток. Обучаем. Все дети радуются, конечно же. После ухода слышу, как ребенок папе или маме говорит: «Мам, пап, я хочу ролики». Ацы цалдӕр боны ихын фӕзуаты иунӕг сывӕллон дӕр йӕхи нӕ ныццавта. Ацы хъуыддагмӕ инструктортӕ дарддӕр сӕ хъус дарынц парти Ныхасы фӕсивӕдон хайады активисттӕ дӕр. Нӕ катокы сывӕрдтам, нӕм ӕрбацыди бирӕ сывӕллӕттӕ, сӕхи хӕрзагӕй равдыстой. Ашы каток нын ахъазы вӕрд не рцыди, сывӕллӕттӕ нӕм ссӕуынц, сӕхи ирхӕфсынц. Мах дӕр вӕййӕм алы хатт дӕр ам, кӕсӕм сӕм, ахуыр сӕ кӕнӕм, цӕмӕй сын мацы фыдбылыз ӕрцӕуа, тыххӕй нӕм вӕййӕм байдайы инструктортӕ мидӕгӕй, мӕ сӕм кӕсын байдайӕм афтӕ. В общем, нӕ куыст у зынгонд, фӕлӕ уӕддӕр аразӕм афтӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ бон хъӕлдзӕгӕй ӕрвитой. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг стыр ӕхцондзинад исынц къахдзоныгътыл бырынӕй. Иууыл диссагдӕр та уый у, ӕмӕ цалдӕр уысмы фӕстӕ уыдон ӕдӕрсгӕ бырын кӕй райдайынц. Куыд фӕзӕгъынц, сывӕллӕтты цы фӕнды, уый сахуыр кӕнынӕн сын ницы ныхдуртӕ ис. Мне каток очень нравится, я прихожу с друзьями и с подругой. Одним словом, тынг дзӕбӕх фыццаг дӕн мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, одним словом, тренер та у тынг дзӕбӕх адӕймаг, мӕ дзӕбӕх тренировка кӕны сывӕллӕтты. Мӕ бирӕ хатт ӕрбацӕудзынӕн. Мӕнӕн ам мӕ зӕрдӕмӕ каток ламаджы фыццаг уыдтӕн. Фӕлӕ ӕрбацӕудзӕн ноджы? Сывӕллӕттӕ бирӕтӕ загътой, зӕгъгӕ сын ӕрмӕстдӕр нырма абон бантыст къахдзоныгътӕ райсын. Рады бирӕ кӕй лӕууыдысты, уый фӕстиуӕгӕн сӕ бон не ссис ныры онг ихыл абырын. Мӕ дӕ зӕрдӕмӕ куыд цӕуы? Тынг джахджу ахуыр дӕр джомыстан каток кӕнын. Арӕх ӕрбауайыс? Нал фыццаг Очень нравится, тынг джу. Я мӕ бон ӕмӕ фӕнды баззайын. Ихын фӕзуат кусдзӕн дыууӕ мӕйы дӕргъы. Ацы рӕстӕджы фӕнд кӕнынц ихыл бырынмӕ республикӕйы районты сывӕллӕтты дӕр ӕрхонын. Сӕ зымӕгон рӕстӕг арвитын дзы сӕ бон у фӕсивӕдӕн дӕр. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл премьерӕ. Ӕнтысынӕй ӕвдыст ӕрцыд спектаклы Борис Годуновы фыццаг равдыст. Поэт Александр Пушкины историон драма хуссарирыстойнаг артисты сыхӕсты сценӕмӕкӕсджыты иузӕрдионӕй нӕ ныууагъта. Режиссер Дзуццаты Тамерлан спектакль сӕвӕрдта йӕ классикон хуызы, ома йӕм ивындзинӕдтӕ хаст не рцыд. Ӕвдыст цӕуы 16-ӕм ӕнусы цаутӕ, сӕрмагондӕй паддзах Борис Годуновы царды этаптӕй сӕ иу. Спектаклы сӕйраг роль сыххӕст кодта Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Гаглойты Артур. Нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйыл дӕр равдыст ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд поэт Александр Пушкины историон драмӕ-спектакль Борис Годунов-ы премьерӕ. Сӕвӕрдта йӕ режиссер Дзуццаты Тамерлан. Спектакль цӕуы ӕртӕ сахаты дӕргъы, фӕлӕ уыйас рӕстӕг залы бадджытӕ нӕ рахатынц. Уымӕн ӕмӕ артисттӕ афтӕ ирд ӕмӕ цымыдисон хъазт кӕнынц, ӕмӕ алы адӕймаг дӕр йӕхи фӕхаты, цыма уӕды рӕстӕджы цӕры, растдӕр уыйау. Зынгӕ пьесӕйы ирдӕй ӕвдыст цӕуы ӕхсӕрдӕсӕм ӕнус Борис Годунов ӕппӕт дӕр кӕй сарӕзта, цӕмӕй ӕлдариуӕг кодтаид ӕмӕ амарын кодта авдаздзыд ӕнахъом саби Дмитрийы, цӕмӕй уый ма суыдаид паддзах. Борис Годуновы трагеди уый мидӕг ис, ӕмӕ ӕнӕаххосджын сывӕллоны туг йӕ къухтыл кӕй ис. Мӕ цӕстытӕ ӕдзух гыццыл лӕппу тугамӕхстӕй уайы. Спектаклы сӕйраг ролы хъазы адӕмон артист Гаглойты Артур. Иумиагӕй сисгӕйӕ та спектаклы хъазы артисттӕн сӕ фылдӕр хай. Уымӕй уӕлдай ма режиссер ӕрбахуыдта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты актерон факультеты рауагъдонты. Артисттӕн уӕлӕдарӕс та бахуыдта дизайнер Бекъойты Хох. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ уыцы иу рӕстӕджы тӕлмац цыд уырыссаг ӕвзагмӕ дӕр. Афтӕмӕй спектаклмӕ чи рбацыд, уыдонӕй иронау чи нӕ зыдта, уыдон дӕр ӕй кӕй ӕмбӕрстой. Спектаклы ирдӕй ӕвдыст ӕрцыд мӕнг Дмитрий Фыццаджы фӕлгонц дӕр. Бирӕтӕ афтӕ хъуыды кодтой, уыдон нымӕцы паддзах Годунов дӕр, ома Дмитрийы йӕ рӕстӕджы нӕ амардтой ӕмӕ ныр ӕрбацыд семӕ тох кӕнынмӕ. Дыууӕ азы нӕ рацӕудзӕнис афтӕ. Ӕгас цӕгаттаг аргъуан ӕмӕ мадӕн уыдзысты сыгъдӕг Петры бындары дӕлбар. Дӕттын дын уымӕй дзырд. Ӕххуысгӕнӕг дын уӕд сыгъдӕг Игнатий, куы ралӕууид ӕндӕр замантӕ уӕд. Уӕдмӕ уал дард дӕ уды дын бӕстӕй паддзахы фырт, уӕларвон фарны гуырдз. Ӕфсон кӕнын нӕ хаттӕй-хатт фӕхъӕуы, дунейы раст нӕ ныввӕййы гӕнӕн. Дӕ хъуыддӕгтӕн тӕрхонгӕнӕг сты адӕм. Дӕ фӕндтӕ дын ӕрмӕст Хуыцау. Омен! Омен! Театрдзаутӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, артисттӕ сӕ ролтӕ куыд сыххӕст кодтой, уый, стӕй декорацитӕ ӕмӕ костюмтӕ дӕр театруарзджытӕн фадат дӕттой уӕды рӕстӕджы уӕззау дуг хуыздӕр бамбарынӕн. Я люблю классические постановки. Это произведение Борис Годунов по пьесе Пушкина мне очень понравилось именно тем, что это классическая постановка. И несмотря на то, что, я бы сказала, она такая темная и мрачная, все-таки подкупает очень игра актеров, подкупает, подкупают декорации, подкупают и красивые костюмы, и, знаете, такое чувство, как будто ты забываешь, что ты в театре. Спектакль мне очень понравился. Даже, можно даже сказать, что многое, что мы проходили по школьной программе, я уже забыла, но когда посмотрела этот спектакль, то я все вспомнила, и они отлично передали атмосферу 16 века, и, в общем, все молодцы. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди спектакль схемотехнически оснащенный, тынг дзӕбӕх современный у, тынг дзӕбӕх ӕвӕрд у, монументальный у, тынг костюмтӕ вообще тынг цымыдисон сты, история зонын хъӕуы, ӕмӕ бомбора сӕвзӕрд. Сценӕмӕкӕсджытӕн сӕ къухӕмдзӕгъдмӕ гӕсгӕ бӕрӕг уыд, кӕй фӕцыд сӕ зӕрдӕмӕ, ома уыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Уӕлахизимӕ ӕрыздӕхтысты сӕ райгуырӕн бӕстӕм хореографион ансамбль «Ирон» Мӕскуыйы равдыстой ӕнтыстджын архайд ӕмӕ масштабон фестивалы рамбылдтой Гран-при. Уӕрӕсе алы регионты ӕнтыстджындӕр коллективты хсӕн хуссарирыстойнаг ӕвзонг кафджытӕ равдыстой хорз фӕстиуджытӕ ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Цалдӕр боны дӕргъы сывӕллӕттӕн фадат уыд фестивалы фӕзуаты мастер-класстӕ рацӕуын, организацигонд ма рцыд культурон программӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ сӕ цины тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Радон уӕлахиз йӕ къухты бафтыд ансамбль Иронӕн. Ӕвзонг кафджытӕ Мӕскуыйы рамбылдтой Гран-при. Коллектив хорзӕхджын ӕрцыд номинаци Адӕмон кафты. Хӕххон кафты сӕххӕст жюрийы уӕнгтыл ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ. Уыдон банысан кодтой коллективы цӕттӕдзинады бӕрзонд ӕмвӕзад. Та кафт кафыдыстӕм, испайнаг кафт кӕсыйӕ райстам фыццаг бынат. Уый кафыдыстӕм фыццаг номинацийы тынг фӕсыд сӕ зӕрдӕмӕ. Ӕмӕ йын фыццаг бынат радтой. Дыккаг кафтӕн уыди Симд. Симд дӕр тынг фӕсыд сӕ зӕрдӕмӕ, уымӕй дӕр райстам фыццаг бынат. Ӕртыккаг кафтӕ кафыдысты Горский. Горский, ӕвӕццӕгӕн, тынгдӕр фӕсыд сӕ зӕрдӕмӕ, уымӕ гӕсгӕ ма Горскийӕ та райстам Гран-при. Тынг зӕрдӕрухс уыдысты сывӕллӕттӕ, уымӕ гӕсгӕ куыд фӕлладӕй кафыдысты, куыд райсом фыццӕгтӕ кафыдысты ӕмӕ райсом кафӕгӕн тынг зын у кафын. Уымӕ гӕсгӕ сӕ бон цы уыдис, уымӕй фылдӕр дӕр равдыстой. Иннӕ коллективтӕ дӕр уыдысты тыхджын, уыдон хъахъхъӕдтой Уӕрӕсейы алы регионты кад. Сӕ архайдӕн аргъгӕнӕг уыдысты нырыккон хореографийы ӕцӕг дӕснытӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ, хореографион ансамбль Ирон-ы къухдариуӕггӕнӕг Хуыгаты Диана райгонд у йӕ хъомылгӕнинӕгты ӕнтыстӕй. 16 регионӕй ис участниктӕ Уӕрӕсе регионтӕй. Фыццӕгтӕ уыдыстӕм мах конкурсы райсом фараст сахатыл райдыдтам кафын. Мӕ уымӕ гӕсгӕ кафыдысты тынг хорз, равдыстой сӕхи дӕр тынг хорз, жюри зӕрдӕмӕ дӕр фӕсыдысты. Жюрийы бадти ахӕм зынгонд кафджытӕ, куыд Моисеевы кафӕг Мехтиев, Ставрополы государственный ансамбль Ставрополье балетмейстер, постановщик ӕмӕ тынг стыр оценкӕтӕ райстам. Хайадисджытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой цалдӕр номинацийы. Конкурсы программӕйӕ дарддӕр ма коллективтӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕн фадат уыд мастер-классы хайад райсынӕн дӕр. Уымӕй дарддӕр ма сын равдыстой Уӕрӕсейы сӕйраг горӕты рӕсугъддӕр бынӕттӕ. Сывӕллӕттӕ ӕрыздӕхтысты райзӕрдыйӕ ӕмӕ цӕттӕ сты ног ӕнтыстытӕм. Ссыдыстӕм стыр хорзӕхтимӕ. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Равдыстам ӕртӕ кафт: Гурский, Симдмӕ, Испанский. Кӕд Гран-при рамбылдтат, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, жюри зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдыстӕм. Иннонджы лӕугӕ тасы кодта. Стӕй ӕцӕгӕлон дӕр загъта, уыдон дӕр слӕудысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, могли лучше, фӕлӕ выложились на максимум. Ерын мӕнӕ четвергӕй байдайдзысты нӕ репетицитӕ. Дарддӕр дӕр нӕхи цӕттӕ кӕндзыстӕм. Ӕндӕр горӕттӕм фестивалтӕм сӕммӕ. Цӕмӕй нӕ Ирыстон уӕлахиз кӕнӕм. Акодтой нӕ изӕры Красный площадьмӕ. Равдыстой нын сӕ достопримечательносттӕ, федтам сӕ. Стӕй катокыл дӕр уыдыстӕм. Сывӕллӕтты хореографион ансамбль Ирон у алыгъуызон конкурсты уӕлахиздзаумӕ призер. Уыдон уагъд фӕцӕуынц куыд республикӕйы, афтӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр. Ног къуырийӕ ансамбль йӕхи цӕттӕ кӕнын райдайдзӕн радон фестивальмӕ. Ныр та уӕрӕсейаг сценӕмӕкӕсджыты раз йӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзӕн ансамблы кӕстӕр фӕлтӕр. Кӕстӕр къорды нӕ фӕнды акӕнын ерын. Кӕстӕр къорды ном афтӕ дард нӕ кӕнӕм, фӕлӕ ӕввахсдӕр Нальчикмӕ нӕ фӕнды акӕнӕм сӕ, уыдон дӕр равдисой сӕ дӕсныйад. Коллектив аивадон къухдариуӕггӕнӕг Хуыгаты Диана ӕмӕ иннӕ специалисттӕ дӕр сывӕллӕттыл хардз кӕнынц бирӕ тыхтӕ ӕмӕ банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ сӕ къухты кӕй ӕфты егъау ӕнтыстытӕ. Ахӕм уыдысты къуырийы дӕргъы ӕрцӕугӕ цаутӕ. Хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.